Schéine gudden Owend, Dir Dammen an Dir Hären. Mir sinn d'Big Band vun der Militärmusek an mir freeën eis fir Iech duerch den zweeten Deel vun dësem Concert ze begleeden. Mir hunn ugefaang mat enger Uptempo Nummer Lovers Quarrel vum hollänneschen Jazzpianist, Komponist, Arrangeur an Dirigent Lex Jasper. Mir probéieren Iech am Laf vun där nächster dräivéierel Stonn déi verschidde Facetten vun der Big Band Musik e bësse méi no ze bréngen. Mir fueren deemno weider elo mat enger Medium Swing Nummer Jive at Five vum Rob McConnell, e kanadeschen Trombonist, Komponist, Arrangeur, dee mat Leit wéi Maynard Ferguson zesummegeschafft huet. Mir featuren an dësem Stéck op der Trombonn de Sergei Chmelevskoy an de Luca Sales um Piano. Villmools Merci. Dat nächst Stéck um Programm ass u sech am Kader vum Neistart Lëtzebuerg huet huet de Ministère de la Culture eng Commande opginn fir e Stéck fir de Klenge Maarnecher Festival ze schreiwen a geschriwwe gouf et vum Ernie Hammes. D'Stéck heescht Wiwi an ech hu mer soe gelooss, sou als Papp vun zwee Bouwen schéngt ee relativ vill Inspiratioun ze kréie fir sou Stécker ze schreiwen an voilà, Wiwi ass laut vu senge Bouwen eppes wat flitt a pickt. Laaft elo net fort, eise Wiwi pickt net. Oui Oui, Ernie Hammes. Dir d'héieren um Piano Luca Sales, Saxophon Tenor Laurent Pierre, Trompett Melvin Burger. Fir dat nächst Stéck hate mer u sech geplangt, mat engem englesche Solist ze spillen. Mir hunn eis dunn kuerzfristeg decidéiert, e belsche Solist ze huelen. Den Antoine Collin, keen onbeschriwwent Blat an der Trompettenzeen, Freelance-Trompettist, wéi gesot aus der Belsch, deen entretemps mam Brussels Jazz Orchester gespillt huet, mat der WDR Big Band, Jazz Orchestra vum Concertgebouw an och an der Band vun The Voice vun Belsch. Voilà, an hien hëlleft eis aus am nächste Stéck Zero to Hero, eng eng Nummer aus dem Disney-Animatiounsfilm Hercules, an déi ass arrangéiert gi vum Callum Orr, dem Louis Dowdeswell säin Trombonnekolleeg, dee vill d'Arrangementer fir hie mécht. A voilà, Begréisst mat mer op der Trompett Antoine Collin. Antoine Colin. Sergei. Mir fuere weider mat e bësse méi enger roueger Nummer an do feature mer eisen Altsaxophonist vum Owend, den David Jans. Hien mécht grad e Stage de formation d'orchestre an der Militärmusek an vue dass en zu Maastricht Jazz studéiert, louch et e bëssi op der Hand, dass en den Owend mat der Big Band géing matspillen. Voilà, Dir héiert elo eng Nummer vum amerikaneschen Jazz-Saxophonist, den Charlie Mariano, Plum Island an engem Arrangement vum Peter Herbolzheimer. Vill Spaass! Cédric Luca Jahn. Eng weider nei Nummer, net méi grad esou nei, mee trotzdem aus der Fieder vum Erny Hammes. Déi ass fir säin jéngste Bouf geschriwwe ginn an dës wonnerschéin Ballad spillt den Erny elo selwer. Vill Freed mat Nana. vum Erny Hammes. Ier mer dann elo zum leschten offizielle Stéck kommen, wëll ech nach e puer Mercië lassginn. Als alleréischt Merci dem Kleng Maarnicher Festival fir d'Invitatioun. Merci der ganzer Ekipp vum CUBE fir déi agreabel Zesummenaarbecht. Mir ginn ëmmer ganz, ganz häerzvoll empfaangen hei an dësem schéine Sall. Dann Merci dem Antoine Colin fir d'Astrangen, fir d'Matspillen. Merci eise Renforten, dem Sergej, dem Luca an dem Laurent. An dann nach en An e grousse Bravo a Merci un den David Jans. Last but not least, Iech alleguerten e grousse Merci, dass Der hei sidd. Et ass schéin, virun Public ze spillen a mir sinn ëmmer frou, wann d'Lëtzebuerger Kultur an d'Kulturhaiser weider esou ënnerstëtzt ginn. Villmools Merci. Mir schléissen of mat Senior Mouse, engem Stéck vum Chick Corea, deen eis leider ufanks des Joers verlooss huet. Eng Latin Nummer a mir featuren an dësem Stéck de Philippe Schiltz an den David Janssen eng Kéier. Vill Spaass! Senior Mouse. Villmools Merci. Merci, merci. Ech mengen, Dir wëllt nach en inoffiziellt lescht Stéck. Nom Concert. Gutt, mir schléissen dann of mat enger, ja, Trompettennummer. Deet mer leed, Dir wollt et esou. Backrow Politics, eng Nummer vum Gordon Goodwin, wou u sech dat ganzt Trompetteregëster gefuerdert ass. Merci Iech nach eng Kéier, dass Der hei waart. Kommt herno gutt heem a bleift gesond.